I Frenci, lo so, ogni giorno porto tanti diversi compagni, comunque, Frenci saluta Ciao Oggi cerchiamo di fare una vetrile, l'abbiamo già fatta però purtroppo Non potevo fare il video prima perché il mio, vabbè, non potevo fare il video prima Però ora si ragazzi Che ne pensi, la vinceremo ancora? Si dai Si? Almeno lo spero Ma c'è già uno qua da me Come c'è? No, è Morini, eh No, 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 salmelo Ho però trovato una cassa Cechino? Grande No, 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 no Cechino viola Arrivo, arrivo Ok Ma è a terra Ok, perfetto, perfetto Grandi Oh mio Dio, rega A me non faccio il tattico, ragazzi Che cosa devo farci? Non mi fai spivare, cioè Niente Vengo da te, ok? Si Ti vedo Ma non c'è Mi vedi? È la prima volta che non c'è molta gente Oh, non sono sopra di te Sì, l'ho visto Non l'ho visto Qui c'è uno Salve No Arrivo con il medikit Già, ci serve Sì, mi serve un medikit Devo fare a colpi pompa Non ha colpi pompa No, c'è un medikit qui Ci aveva lì Ok, perfetto Ho un ceccecco Viola Se colpisci mi Bra Ma che Ragazzi Eh, va beh Anche io non sono No è mio È mio Ok no è però e no ce l'ho qua davanti no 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 gli spiace ai colpi tanto 4 perfetto c'è uno sono sicura al cento per cento ho visto quel colpo di trine un arrestato boom boom grande un arrestato il compagno ho ucciso quello che è stato il compagno per ucciso come quell'altro e ballo bella salutatemi e cari no aspetta cosa c'è è un altro scusa di splash signor signorino belle carino no qua c'era una cassa leggendaria una l'ho già aperta ho trovato uno schifo più grande del solito speriamo che non abbia trovato lo scar no perchè io ho lo scar anch'io non ho uno scarico ma un arrestato ma tu hai appena ricaricato il furgone ok io una scar viola possiamo scambiarlo no non credo proprio ok allora ok ho una scar leggendaria che te lo butto ci butta lo scar leggendario ti sto buttando volta lo scar leggendario prima tu vai e me lontano me lontano ma lontano ma lontano a bene butta che l'incora scritta e tu buttami prima tu prima tu ok ah beh dai dai butta no c'è gente c'è gente aspetta siamo dopo ma dove ma che schifo di gente no qui c'è c'è uno da me aspetta sexy leader ok no ma già faccio ma porca bustola questo questo pesce si muove è un medico che mi servirebbe che arriva ne ho tre una terra è un po pompa verde che è che un pompa blu e scambiamo un po pompa verde con con un pompa blu io questo qui qui blu quale vai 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 intanto butto il mio eh questo qua ecco poverino no ma col pipa però non mi hai no ma dov'è il mio medici scusa tieni dove il mio medici scusa ok scusa ragazzi una partita davvero emozionante beh è vero si non so se prenderli no dai li prendo perché così e ricordate hashtag rock cipollino nei commenti ecco cipollino si però mi costringe a farlo appena sentito un cecchino sì sì ero io ero io ho ammazzato la draguster non c'è più niente ora non era sempre i nostri cuori la draguster hashtag oltre la cocina cipollina la draguster ragazzi un e nidro poteva prendere il drop proprio in mezzo all'ago in mezzo all'ago no lo apro io no ora che cade ce ne avevo anch'io è se lo spacchi no no sono arrivato metto qui metto in testa a 4 aspetta hai visto che lo tenendo un po' con la testa c'è sì poi c'era uno qui che mi sparava però lei ha lo scar ragazzi lo safe lì c'è una cassa alleluia che bello lei ha lo scar ma come lo scar eh sì dai vediamo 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 se lo scar vediamo se lo scar vediamo se lo scar vediamo eh non ha lo scar no no mi sono sbagliato aspetta proprio nel medico ti arrivo grazie mille meno male che ne ho due dai vieni aspetta che non capisco vieni in the safe oddio stesso non lo so però spegnere la musica ok la safe è dietro di noi Metterlo precisamente Come patente Non credo che Vieni vieni No ho l'ambo lì Dai bei Vieni che era l'ambo Vieni che era l'ambo Aspetta Dai vieni Sali Va bene vai vai Sull'erba l'ambo non va Sì che va No No se che puttata Inverti sono entrato Ragazzi combattuta Chi vincerà l'ambo o il camion Arrivare per prima da senza L'ambo sa il turbo Attenzione No La l'ambo Eeeh Vai La l'ambo organa Abito Ma fai così Quanto oro No non volevo prendertelo io No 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 È la mia È la mia La mia Va bene Tranquilla No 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 Ah Guarda No Adesso guarda Ho 30 di vita No aspetta No aspetta voglio vedere il tuo lutto Voglio vedere tutto il tuo lutto Vediamo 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 No voglio vedere il tuo lutto Vediamo Voglio vedere il tuo lutto Inizia dallo scarro No Inizia dal pompa che ce l'ho viola No Questo qua lo vedi così No perché voglio vedere una cosa Non so se leggendare Mi sta fingendo Forza Butta Però non prende niente Doia Non prende niente Ok È la È la pepina Ma guarda Ma non mi stavo toccando Sì Sì Ti conosco Ah tieni Ah grazie Boh mollo il mio K leggendario Allora prima di Prima mi Eliminare Dai ci sto parlando io Una coppia No no Non so Ragazzi Non so che questo video Non è un'unica Che i miei amici Non si muove Oh Ma che chi sta parlando Dimmi Ma che chi sta sparando Boh Non lo so Senti Sì Ragazzi Oh comunque non so A chi sta parlando Eh chi sta sparando Oddio Ma senti qualche botti Che già Guarda lì Quanto è rotto Una cosa via L'ho visto Devo vedere Non c'è una No Grazie Ho un gioco per te Vattene via Vattene via Non parla da Non so La porta E la pepina Ma che cosa sei Manca Da dove Merda Dice uno Merda Mi ha sfiorato No La sua protetta Un 200 No Andiamoci vicino Sto costruendo Aspetta Club è con 200 Se Butto L'albero Posso Trovare Aspetta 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 Oh No E' bianco Ucciso Grande Grazie Sapeva Ah beh Niente di che Cavolo attento C'è un cecchino Ma non capisco da dove E' da lì Non lo vuoi questa? No no Ehi Ma quanto male No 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 Dai Ci c'è una nave a uno No Oh Ma questa qui è un'iggiota Ehi Spacca il muro Spacca il muro Sì Oh mio dio ragazzi Come ho fatto? Non ci posso credere ragazzi Vittoria reale Oh mio dio ragazzi Spero non posso venire Perché sto facendo un bel like E iscrivetevi al canale Oh mio dio Ciao ragazzi Ciao ciao Saluta Ciao Ciao